Sixth Schedule long live! Long live, long live! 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 APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! APHLC long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Khei kachesong pangtang nangma! Pangtang nang, pangtang nang! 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 Pi po phurun, Riso Nimso akemang phar. Kadokave aphan lam jaije aphrang nangtum aphan kachesong lapen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom dei ho. Pi kethanji alam ke lapu helo ho, non jasemet akesung abang ke itum tovar chetangte, me chetangte, lang chetangte lake theklorlo he. Non itum ha Chokihola pen keng pen kevang dak nangle rok an ke tovar akeme theklongle pinlo. Oh, la arlong buiroi pen la longle duk saiselo mati. Dak nangle rok anlo. Theklongle ponglo. Karbi Anglong arlo pu abang ke. Oh. Oh, halasi chelang aphrang nangpo ke. Si non abang ke keng chinglok saiselo non, dak Bokajan homosti, Bokajan homosti asor dak ke, dak ke ave ho, ta alanglitum LA lo. Bonta thanlo. Bokajan homosti arlo ke bang 3000 bak do, vote kejok arat atum. 3000 angbong si ilitum a-Karbi atum ke bang 600 vet mati. 30,000 along si itum ke 1600 vet, 1600 vet. Te lake ledun dipinlo ke di. Nohok ta ledun detlo lake. Lasonsi nelitum ha Kopili, nelitum ke Kopili asor lo mati. Kopili ta abang ke second Bihar pu ningje tanglo. Di. Second Bihar pu kaningje longpo the abang lalo hadak ta aphai abang ke ilitum ke dak ke 11,000 bak si do. Anke ha Bihar pen kevang lo kusi dak 16,000 bak do. 17 bak do. Lasonsi pu Howraghat mate Howraghat, oh, vangthupo pu Amreng, Deopani ta ho. Lasonsi penang an homosti along abang ke ilitum arideng along avedetlo. Keplut loklo. Lasi non kachiri nangji abang ke lapuson thot akeso abang, lapu ta nangdanglo pulote kosonpo. Along kaprek kaprek pu ingdang bomte kosonpo ante. Lasi pirthe along ke isi adet, isi alongri ke anujokpi ke jasemet ke lake rajchari ajakong mate political ajakong lo, isi abang ke beha bepar, business ajakong. Athema tangka maha an ke la business keklem atum nongsi atum si dopetlo mati. Isi abang ke dak ke political ajakong lo, thaksi abang ke. Non ke ilitum ke ason tin along ta phodun pinlo. Longle phelang ta bang cherai bomlo ke di, bang nang-ongmulo. Anke katiki puta, non dak sa katiki puta, penang adim ke bagan kethe an ke itum kali ke di. Penang bagan kethe an ke. Halapu nelitum anatthu ta sonlo. No katiki aphrang ke itum ta proof pu katiki dun. Non ke la ningkan pho, ningkan throk angbong ke adi chirung thailo itum nelitum ke. Tiki kelo nok ta. Hidi along ta chipi bomlo. Sonsi, penang an katiki ason anta itum ke, non ke odunlo. Bangsi paphranglo so ahin ta. Anke lo kacharli ahin pusita non ke ili le paphranglo, bangsi paphrang munaklo. Anke lake business pu abang ke lake chethan jok phlotlo lake. Pini pu Bokajan, Sukhanjan, Khatkhati, Diphu ahithi, Dongmukak ahithi, Howraghat ahithi, Vothatlangso ahithi, Kheroni, Phelangpi ahithi, Hamren ahithi, la hithi kulat dukan, bojar hithi pu an abang ke itum le kedo kalilo. Itum arideng le kedo kalilo. Pini contract akethe kethe, kuti kuti klem anta itum amonit arideng le do kalilo. Ante lahaihui ajakong itum paphidun thai, asitin ahin ta paphidun thai, non kachiki klong ke isi batlo. Jakong ta kethenailo, lapen kachiki kepaphisi nujokpi he, nujokso krep thailo. Nujokso krep thailo na nujokpi kachirip ke lake political ajakong lake council ahem cholangding chotlo. Anke laso a council ahem along ta anghoi, kadokave ke 26 do anghoi, council ahem arlo. La 26 angbong si, non Mukut Mahanta, Dhekial Phukan, Ajit Kumar Dey tangho, Komane Chetri tangho, bang pho throk aphan itum dak anghoi pekatlo. Anke ko non abang ko lamdon chetok thulo, lamdon kachetok thu abang ke kali. Long kep ahomosti, homosti kep along abang ke nangthurdun sita chok puta itum ke chetok chelo mati di. Oh, sorkar pen itum chekroi-etlo. Long kep along abangke, homosti kep along abangke, ha Bihar pen le vang, Orissa pen le vang, Jharkhand pen le vang, West Bengal pen le vang ta nangthordun me pu itum chepek-etlo. Anke lake anu jokpilo. Anu jokpilo si nangpekordun vang vanglo tangte kejutlo ke di. Oh. Anke lake anu jokpilo pu lale kekreplo te avelo. La-an chini nangpo, laso anu jok le kekreplo te Karbi Anglong ke avelo anpar ke. Lake klardak alamlo. Lasi laso kachekhang dunji chekhang un-e ke non itum ma-obi anvetlo. Laso alam ke pu chethan chot anvetlo sita lake arsik pik alamlo anta. Oh, sik vot alamlo. Non laso obi itum ma-obi le la klem pachun thekthe pulo tangte mo obi aphan ke lake. Ahok, chethan par alam kali, osomar amahang apathek ta pasung nang aphan chotlo lake. Ahokpet alamlo. Kesung abang aphang lo arvak tekang lok nang pu kamatha atenglo lake. Sungvekpo ke ante, bang akengpak aber do nangpo lake. Oh. Bang si nangcharilo pulo tangte bang akengpak aberlo ke di. Bang si nangpupo. Laphan longle phelang pinang ma pinangne. Laphan voreng abasai pinang ma pinangne. Laphan business paklem longnang ma nangne mata bang si nangpupo. Itum le kaningje kalilo, bang si nangpupo. Anke pirthe along lason thotlo. Lake non itum ha bang akaprek adet along dodamkok. Koson ma kerengno lason thotlo, methang adim ta kerengnopo. Anke itum ke kachepachong damji athai avelo. Konat ne Karbi Anglong kimdam athai dolang ma ilitum avelo ke di. Oh. Non Biswanath Chariali asor, Arunachal asor, Dima Hasao asor anta me. Bang aning achethe abang ke mo hadak longle phelang ave tanglo, do athai avelo, cho athai avelo pulo tangte Karbi Anglong dolang pusi bang aning achethe. Anke halatum aning nangchethe Karbi Anglong abang non abang ke anu jokpi ta kekrep thupo. Ladaklo non abang ke. Oh. Dak abang ke chethanlo, Duarbagori ahomosti arlo lo dak abang ke jasemet itum si onglang he. Itum aphai ta langlo, onglang. Sita dak abang pilo onglang pu sita ahomosti arlo chotlo. Alongle ke pu nangkap-etlo mati hadi. Oh. Laso alongle abang kai ateng si dolang ahoi ke pusonte penang dokokpo. Muthe hala ahoi abang pu nangkapjat amatsi itum mesi ke-onglang pu chipu mesenlo he. Sita alongle ke nangkon-etlo puta. Pu nangdoiret, nangdoiretlo te itum aphai ong-o ta levelo ke ante lake. Oh. Lasi non pini dak nanglitum athengno kethan de kai abang lalo, itum kadokave ta rongso rongbot kedo-an ta adon tin ta la eson abang ke. Bang akhei aphan langselet nang hijim nang pule kachethan ta kali, sita amen abang than nangpo. Oh, business ta paklem long nanglo. Voreng avarsai sakuri ta paklem long nanglo. Di. Ason tin dak Karbi Anglong arlo kopima kedo-an itum apharman lo. Lasi pulo keche kebe kona mana aso parok aso an ke lake dak ke aluhi lo lake. Aluhi ke vangpo, sa junpo, ok ancho tekangpo, amethang adim si damthu nangpo ke di. Aluhi pulo tangte, dak ke doklung kle mati. Lahelo aluhi lo lake. Lasi pulo vangnon dak, ha Bihar pen ma kevangji, ha Kerala pen ma vangji vangnon, langsun langponnon, di, oh, monit chetongponnon, chingkiponnon, pirthe langponnon, tomon chophangponnon. Sita dak longle phelang namlang, daksi piso some enlang puke, kopusi itum ta ke, kechak un pu mati. Chak thai de dolo, West Bengal ta kuti kuti monit jo, chak thai de nasi dolang adim ta. Avedetpo. Komatlo khangpo ke ante lahai atum aphan ke. Si non anghoi along ingni lun atum aphan ta, ilitum si kachopathe mati ho. Di, ha arnam le sining penang toi man nang ke, ha council ahem le ingni amui pulet nangtoi eli mati. Oh. Dak laso anghoi ke lake, itum si kachopathedun, itum si kachotoidun. Lasi itum chotoidun vek amonit aphan si itum thangta chuputhu ahedet pu abang ke lake, chokchelo lake. Mo arnisi neli le ingni non, ingni non. Alangli ingni jok le ingni sitame puhai nangpo lake, rat puhai nangpo. Oh. Nanglitum aphan ke, nangchopathe ke netum ke ante. Netum akamatha, netum akemang, netum akar-i pi apotsi klem kedetlo ante. Lake itum puhai nangpo lake. Kaphiri nang athai se avelo. Oh. Lasi lamthe ta pidingdetlo. Non dak itum kadokave kachedon sar nangji abang ke, laso ake keche kebe parok atum amen kangthanji aphan abang ke, itum council kachari atum aphan abang arjuhai nangpo, puhai nangpo. Komantulo kangthanpo ke, labang atum puhai nangpo. Imethang apharman lo. Oh. Kevirji pulo tangte inut kali banghini kali mati. Khei kevirpo ke amutlo lake. Lapen khei kevirpo ke menmen amonit avedetji pu abang.